bara þín viðbrögð við leik þinna manna hér í dag? Það sárt að tapa. Við vorum gríðarlega sterkir í dag, sérstaklega fyrstu 20 mínútur og svo allan síðari hálfleikinn. Þá vorum við mun betra lið. FH átti mjög góðan kafla í lok fyrri hálfleiks og skoruðu markið sitt og þrýstu okkur aftur á vellinn og kannski eðlilega voru þeir að verja sitt mark í síðari hálfleik til að halda þessu eina marki sem skoruðu en við allan spilum vel seinna leik og áttum að fá meira út úr þessu leik. Skori mark sem þetta aðstoðardómarinn virðist hafa flaggað það af. Alltaf skrítið þegar aðstoðardómararnir eru tilbúnir að flagga mark af þegar að gerast á marklínu miðju markinu og dómarar oft nærri en hann var ekki tilbúinn að flauta vítaspyrnu þegar að tveir okkar manna eru teknir niður inn í markteignu og það alveg jafn langt færi fyrir aðstoðardómarum og alltaf spurning hversu langt þeir eru að vera að tegja sig inn á völlin og dæma leikinn þannig að ég ósáttu við það en ég vona að hann hafi gert rétt sem ég efast ekki að hann hafi verið að reyna. Fannst þér alla okkur í dag í bókslu? Mér fannst það, já. Heilt yfir. Öll smáatriði duttu með þeim. En það ekki það sem skipti máli í þessu. Ég meina við náðum ekki skora mark, þeir gerðu það og ég meina það var ekki þannig dómgæsla skilyrði að það eyðilaði eitthvað fyrir okkur. En svona, ég var ofanað með að hafsendi þeirra skildi ekki fara fyrir bókina. Hann hoppaði upp á bakið á leikunum allan leikinn. Hann hoppaði upp á kjartarinn í miðum vítateig og við öskum eftir vítaspyrnu og fáum hann ekki enn. En ég meina það alltaf auðveldar að sleppa hlutum inn í vítateig heldur nút á miðum velli. Það alltaf dæmt á. En einhver síður, hvað var það ykkar leika? Þú svo verið mikið með boltan, hann geta að segja þegar við hreinlega rifið upp vörðinni. Nei, við gerðum ekki. Mjög lítið. Já, við sköpuðum mjög lítið, það alveg rétt en við vorum mikið með boltan og en eins og ég segi, það rétt hjá þér, við áttum fullt af fyrirgjöfum og áttum, hreyfðum vörnina þeirra mikið en við náðum aldrei að opna og það erfitt þegar að þeir eru með svona marga menn fyrir aftan boltan og nánast inn í vítateiknum, megnið að síðarleiknum og meira þess að þegar við erum einu færri. Rútubolti í Hafnarfirði kannski? Nei, ég veit ekki, þetta eðlilegt, ég meina ef við hefum verið að vinna leikinn 1-0, við höfum lagst tilbaka og legið og það bara eðlilegt, það bara taktík og oft það þannig að leikmenn ætla sér það ekki, það bara gerist. Þau eru tvö töp í fyrstu þremur leikjunum og það hlýtur að vera áfall fyrir meistarana. En við erum búin að spilaði frábæðlega, spilaði Val og Breiðablik og FH. Auðvitað vildum við fá meira út úr þessum leikum, það engin spurning, en við verðum bara að halda áfram. Nú eftir þessu móti og við hefum ennþá eftir að spila fleiri leiki og vonandi fyrir við að halinn fleiri stig og þetta er ekki nógu gott. Þeir eru búin að taka tvo heimaleiki hérna á gervigrasinu, þeir eru fegin að komast í það? Já, ég meina, þetta er náttúrulega eins og Gary Martin orðaði einhvers staðar í dag, þetta er náttúrulega ekki heimaleikir hérna. Við fáum ekki þá tilfinningu að vera með okkar frábæra áhorfendur á Kárhöllinum og það þykir öllum gaman að koma á Kárhöllinum að spila, en ég held að flestir hræðist það og ég meina, við töpuðum tveimur stigum þar í fyrra. Við erum búin að tapa 60 heima í sumar, þannig að þetta er smá breyting og það munurinn á því að spila hér og á Kárhöllinum.